Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Crispin Fowler deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Projek bekal ai Tanjung Manis beungkus 974.1 juta ringgit udah tebu menyana enggau meri bekal ai beresi ngagai 2,431 ruang bilik di Tanjung Manis. Ku Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, projek belabuh 2013 nya ditampung perintah negeri enggau ngena chara alternative funding pengudah betapi enggau penanggul teknikal. Ku iya, loji enggau kapasiti 50 juta liter sehari, JLH, semina ngena 8 ngagai 13 JLH ke nangkup peminta peranak di Tanjung Manis enggau kandang ngelingi seraya ke bukai dikena industri dia. Projek ini bernilai 878 pakej 974 juta ringgit, iaitu hampir 1 bilion. Ia dimulakan pada 2013 dan kita ada menghadapi sedikit masalah teknikal dan ia berlanjutan. Dan kerajaan Sarawak telah meneruskan projek ini walaupun dengan tambahan perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan Sarawak melalui satu formula dana iaitu alternative funding. Ia berjakuk munyinya rambau awam pemerintah pengudah berjadi ke program pemesai begulai ngau rakyat enggau berjadi bekal air Tanjung Manis kena hari 6. Dikena nyeliah penanggul paip pecah, Premier Sarawak merambut cara baru dikena nyambung paip ianya ngena jematan ke tegap agi enti dibanding cara ke bisik diatu ianya sambung paip dalam sungai. Hanya tadi saya telah mencadangkan kerana dia ada 7 sungai untuk kita menyeberangkan paip ini, tapi dia gunakan submarine di bawah. Ini boleh digunakan untuk sementara waktu dan saya telah mengarahkan supaya ia menggunakan jambatan di mana jambatan ini dia punya kekuatan tu di enhance untuk membolehkan pipe menggunakan jambatan. Jadi makna dia tidaklah ada risiko. Kalau di bawah air kita tak tahu, mungkin ada disconnection dalam pipe dengan keadaan geologi tanah. Ku ia bekal air bersihnya ukai semina ulih dikena bak kandang menua Delta Rajang ajak tang nyentuk ke Sibu nyengkaum di Bawang Asan enggau Daro kelebih agi peranak rumah panjai. Sama datang Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Perambut Menggeri, Pengatur Tanah enggau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Saleh, Sapit Menteri di Upis Premier Sarawak, Perkara Korporat Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol serta temuai di Pebasa Kebukai. Agi ngenang perkara kesama. Premier Sarawak madah lojinya dekat mantuk nyungka industri kilang enggau pemansut padi di Sitak Tanjung Manis. Kuya bisi urung 500 hektar tanah di Tanjung Manis ke Manah Endur Bumai. Sini sesuai juga dengan padi, bahkan sudah ada eksperimen di sini di antara orang kampung dengan pihak swasta menggunakan benih padi yang boleh dituai mungkin 2 kali setahun. Saya akan pergi tempat itu. Kalau ini berjaya, makna dia di sini ada lebih kurang 500 hektar tanah yang boleh mengeluarkan padi. Dan kita ada semua bekalan asas untuk kita mengeluarkan beras dalam 500 hektar. Dulu harinya, bak jakuk dipansut ke ia, Datuk Petinggi Abang Zohari madah rentayan bekal air di negeri itu dekat dipegulai nyadi grid air Sarawak bak tahun 2025 enggau 2026. Kuya semua data pasal grid airnya ila dekat disimpan Upis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi ngambil ulih nyidik penanggul paip pesuak enggau kebukai. Sebab dia bekalan elektrik, bekalan air itu penting. Jadi insyaAllah dalam masa 20, 25, 26 rangkaian bekalan air kita akan gabungkan. Menjadi state water grid. Kita akan mempunyai state water grid dan semua data-datanya akan dipegang oleh kementerian. Nya tahu sini bocor, sini si bocor, sini mau air, sini mau lagi tempat pembaharuan air. Jadi alhamdulillah hari tu Kuala Rajang kawasan tu udah mula. Tembu pengawa dia, Premier Sarawak udah limpang ngabas tabak projek nanam padi ke dikerja Serikat Padi Head Sendirian Berhad ngau kerjasama Lembaga Amanah Kebajikan Islam Kuala Rajang, Laki KR, ngau peranak menua Bak Sitak Rajang Tanjung Manis. Premier Sarawak ngelimpang ke awak urung setengah jam ngabas projek ke udah belabuh dikerja ujung tahun 2023. Lebuh dia, ia mending ke penerang Ari Pengempu Ladang di entudi ke pengawak bergambar ungkup kenang sebedau mupuk pulai. Berita udah tu. Malaysia udah sedia nanggam kerjasama ngau Gerempung Eropah EU kelebih lagi dalam mindah teknologi dikenal idar kuasa engau pengelikun air di menua tu, Kok Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadilah Yusof. Ia kemegat Menteri Idar Kuasa ngau Transformation Air Madah, dia tu Malaysia bak jalai ke betul dikena nyapai juluk nadai karbon manggai 2050. So these are the areas I think we need to work and collaborate more, in particular in terms of energy transition and also the water security as far as Malaysia is concerned. As you know, the commitment in 2050 is zero carbon. So this will also be the area that I need to focus on. The Prime Minister asked me to look into how we can look into collaboration with all the world, in particular the new technologies, the new system, how we can look into reducing the carbon emission of the country. Ia berjaku munyinya lebuh pengawak merarau bergulai ngau 20 delegate EU di Damai Lagoon Resort ditu kena hari 6. Ia madah, sidak mega bisi berandau ke perkara nambah ke kaul kerjasama bak pengawak mansia engau pemansang R&D. Ia madah baru, pengawak kolaboratif dalam komuniti ASEAN mengak nyadi perati seraris engau pengeran mutar kuasa gadung engau hydro. Nyak lai yang ngarap ke kerjasamanya nyadi pugu ngagai kerjasama bergulai bak pengawak pemeruan engau ekonomi menua tumbuh. Sepenyampau 23 delegate EU datai di Sarawak kena hari 2 tu tadi bak pejalai gawak 5 hari ke negeri itu. Berita nangkan ketu. Empat palan ngenduh sementara PPS udah dibuka endur orang tasah bah di Sitak Kucing Gau Bau Diau Nakak dia tu. Antara PPS ke dibuka ianya Balai Mayuh Guna Kampung Sinar Budi Baru, Balai Komuniti Setapuk, Balai Kampung Segong enggau Balai Mayuh Guna Taman Maliha. Menteri Pemansang Induk, Nembiak Miet Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah. Semua orang ke Tasah Bah udah dipindah ke PPS ke ditetap Enggau Likun. Kita telah PPS yang telah dibuka adalah nombor 1 Dewan Masyarakat Setapuk. Dewan Masyarakat Setapuk di mana bilangan keluarganya 42. And then ahli ataupun bilangan mangsa jumlahnya adalah 155 orang. Ini di Dewan Masyarakat Setapuk. Kemudian PPS yang kedua yang telah dibuka Dewan apa nama di Kampung Sinar Budi. Kampung Sinar Budi memang tiap-tiap tahun. So di Kampung Sinar Budi menggunakan dewan, bilangan keluarganya 13 dan jumlah mangsa adalah 60 orang. Dan yang ketiga Dewan Serbaguna Maliha yang kita lawat, yang kita buat apa nama lawatan persiapan hari itu ialah di kawasan Panama Dewan Panama agak kita di Mantap, Maleha. So Maleha juga satu kawasan yang memang rendah, ya. Air dalam parit kita tahu memang sentiasa tinggi. Kalau tambah lagi air hujan maka melimpahlah air tersebut. Jadi Dewan Serbaguna Maleha jumlahnya belum ada lagi, ya, tetapi dibuka, ya. Dan satu lagi ialah Balai Serbaguna Kampung Segong Ngibau. Ngibau, ya. Bilangan keluarga ada 2, bilangan mangsa 9. Kita doakan hujan. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadi ke pengerami Anugerah Servis Nyulut APC 2023 KPWK enggau agensi di Hotel Imperial Kuching kena malam Hari Lima. Iya madah genap agensi ke dikaul di baruh Komuniti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS seruran nyikap diri meri bantu maya musin landas. Iya madah, genap agensi udah mereti ke pangku pengawa diri empu lebuh napi penusah bah di sitak kena bah. Ngenang pengerami malam nya, bisi 35 iku penerima APC udah dirami iya nya 8 ari KPWK, 21 ari Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak JKMS enggau 6 ari Opis Indu enggau Ruang Bilik Sarawak JWKS. Sama datai Sapit Menteri Pemansang Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Muhammad Razi Sitam, Sekretari Mendam KPWK, Noria Ahmad serta temuai di Pebasa Kebukai. Berita kepenudi. Budaya ngintu Taun Baru Cina di negeri itu ulih negap ke politik enggau ngemansang ke ekonomi Sarawak enggau deras. Ku Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin, pengerami ngintu Taun Baru Cina nyadi peluang pemadu manah endur komuniti Cina begempuru tauka reunion begulai enggau diri sebilik. Ku iya budaya enggau tradisyen manah nya patut seruran ditarak ngagai rebak biak ngambi terus relevan enggau meruan bisi. Pengelantang idup begulai asil ari penegap politik lalu deka nyamin ekonomi deras mansang. Tu ulih dipeda ari pemujur Perintah Sarawak nurai sejarah kediri lebuh penatai pemisi negeri ngerikut pemadu mayuh iya nya 13.3 bilion ringgit ba taun 2023, ku iya. Iya bejaku munyi nya lebuh pengerami ngintu Taun Baru Cina 2024 Serakup Vui Neng bagi menua Miri ditu kena Hari Lima. Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin nya madah, sebarang pengawa tauka ulah enda menuku ke tau ngeruga penegap enggau pengelantang Sarawak patut diiar. Penegap enggau pengelantang ku iya nyadi pugu mai Sarawak nyadi negeri bepenatai pemisi tinggi enggau maju manggai taun 2030. Nitih penerang lebih 400 kaban Serakup Voi Neng, Miri udah datai ngericah pengerami nya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Crispin Fowler. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin malam tu, aram sama meda pengawa bejadi ke program Pemesai Begulai Enggau Rayat Enggau Bejadi Bekal Ai Tanjung Manis kena Hari Enam. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.